Muri amakuru kandi reka tubagezeho bimwe mu by'ingenzi byaranze uyu mwaka wa 2025 mu rwego rw'ububanyi n'amahanga twabikusanyirijwe na mugenzi wacu Adam Kwizera. Amakuru yaranze umwaka mu bubanyi n'amahanga, diplomasi n'umutekano, reka tuyahere ku mutekano wo mu karere u Rwanda ruherereyemo. By'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho mu ntangiriro z'uyu mwaka wa 2025 umutwe w'abanyekongo baharanira uburenganzira bwabo AFC M23 wafashe imijyi ya Goma na Bukavu, ibyahagurikije ibihugu n'imiryango mpuzamahanga. Ifatwa ry'uyu mujyi wa Goma by'umwihariko ryagize ingaruka zikomeye ku mutekano w'u Rwanda, ahubwo uyu mujyi wafatwaga hari ibitero by'abasirikare ba FARDC byagabwe ku Rwanda ndetse bihitana 5 bikomeretsa abandi 35. Ariko barimo kwitabwaho ubu tuvuga. Ingabo z'u Rwanda RDF zirahumuriza abanyarwanda ko umutekano ari wose n'ubusugire bw'igihugu bukomeje kurindwa neza. RDF irakomeza gufata ingamba zose zishoboka kandi zikenewe kugira ngo hirindwe ibitero byose byambukirana imipaka byagabwa ku butaka bw'u Rwanda. Icyakora muri iryo fatwa ry'uwo mujyi hari benshi mu barwanyi ba FDLR, Wazalendo ndetse na FARDC bahungiye mu Rwanda, ndetse u Rwanda ruhinzira abacancuro bari barifatanyije na leta ya Kongo kugaba bimwe mu bitero ku Rwanda. Isaha twagereye kuri Petite Barriere baratubwiye ngo dushyire imbunda hasi, turabikora. Batwakira neza, baratugenzura niba tudafite ibintu byakwangiza, badushyira mu modoka zabo, badushyira ahantu hamwe, tubanza kunywa amazi, turaruhuka. Mu bandi bahawe inzira n'u Rwanda nyamara bari ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse banafite gahunda yo gutera u Rwanda n'ingabo zari zarohejwe na SADC. Ndetse Perezida Kagame ubwo hizihizwaga imyaka 31 y'u Rwanda rumaze rwibohoye yagaragaje ko u Rwanda rutari kwemera kuvogerwa n'uwari we wese. The issue was not about fighting so-called FCM23. It was aimed at Rwanda. Ikibazo nticyari uguhangana na FCM23 ahubwo hari hagamijwe gutera u Rwanda. Mubabazi icyabaye na agace gato gusa k'ibyo twashoboraga gukora. Abo bantu twabonye tumaze kumenya neza ko badashobora kuduhungabanyiriza umutekano, bagacika intege, twabahaye inzira banyura hano basubira iwabo. Twabahaye inzira tubaha umutekano ku buryo basubira iwabo amahoro. Ariko iyo baza guhitamo kurwana koko bari kurimbuka nta gushidikanya na guke. Ndabivuga uyu munsi kandi n'ejo nihagira ugerageza muzabibona. And for tomorrow, if anybody attempts, you will see it. Mu makuru yaranze umwaka muri diplomasi kandi, tariki 17 Werurwe u Rwanda rwahagaritse umubano n'Ububiligi. Umunsi umwe mbere y'uko u Rwanda rufata iki cyemezo, Perezida Kagame yahuye n'abaturage b'umujyi wa Kigali maze agaragaza uruhare rw'Ububiligi mu mateka asharira u Rwanda rwanyuzemo, arimo na jenoside yakorewe Abatutsi. Perezida Kagame yihanangirije Ububiligi bwari inyuma y'umugambi wo gusabira u Rwanda ibihano bwitwaje ibibazo by'umutekano muke muri Kongo, nyamara bufitemo uruhare. Ububiligi bwishe u Rwanda bukica abanyarwanda amateka aya yose arenze 30 gusa, imyaka 30 gusa. Rukajya rutugarukaho rukongera abasigaye rukongera rukabica. Twarabihanangirije kuva kera, turaza kubihanangiriza n'ubu ngubu. Umukuru w'igihugu kandi ubwo yatangizaga icyumweru cy'icyunamo mu kwibuka ku nshuro 31 jenoside yakorewe Abatutsi, yagarutse ku kibazo cy'Ububiligi bwakomeje kuvangira politiki y'u Rwanda mu myaka irenga 100. Ku ngingo y'umutekano wo mu karere, muri Mata hasinywe amasezerano y'ibanze ajyanye no gukemura mu buryo burambye ikibazo cy'umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyuma y'amezi 2, abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bongeye guhurira i Washington maze basinya amasezerano y'amahoro n'iterambere imbere y'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yavuze ko amasezerano yasinywe akubiyemo n'ingingo zigomba gushingira hanini ku isenywa burundu ry'umutwe wa FDLR ubangamiye bikomeye umutekano w'u Rwanda n'akarere kose muri rusange. Aya masezerano kandi yaje gushimangirwa n'andi yashyizweho umukono n'abakuru b'ibihugu byombi tariki Ukuboza imbere ya Donald Trump.
perezida wa repubulika Paul Kagame na mugenzi wa repubulika iharanira demokarasi ya Kongo bashyize umukono ku masezerano y'amahoro n'ubufatanye mu bukungu. Akaba ari amasezerano yatangaga by'umwihariko amahirwe ku iterambere ry'ibihugu byombi kandi bikanagirwamo uruhare n'abafatanyabikorwa. Aha perezida Kagame yashimye ubuhuza bwa perezida Donald Trump butigeze bugira uruhande rubogamira, ndetse ngo ibyo byashimangiraga icyizere ku ishyirwa mu bikorwa ry'aya masezerano. Icyakora nta cyumweru cyashize leta ya Kongo yongera kugaragara yegeka ibibazo byayo ku Rwanda. Aha hari nyuma y'uko umutwe wa AFC M23 ufashe umujyi wa Uvira. Mu muhango wo kwakira indahiro z'abayobozi batandukanye, perezida Kagame yavuze ko bidakwiye na gato ko ibi bihugu bikomeza kwegeka ibibazo bya Kongo ku Rwanda kandi bikirengagiza impamvu muzi yabiteye. Izi ntambara zivuyemo ibyo navugaga muri za Uvira, intambara irahaguruka y'amahanga ngo ni u Rwanda. Ubu u Rwanda tugomba kuba twikoreye uwo muzigo w'ibyo bibazo bibera muri Kongo. Ibibazo byacu biri muri Kongo. FDLR n'abandi babanje kuvuga FDLR ntibaho, FDLR ni bake, ariko mwari mwagera muri mwe ntabwo muzi mutoba hafa. Muzagiye murebe interahamwe bahoze n'abasirikare ba kera, kuko baratubwiraga ngo interahamwe ngo zagiye ngo ntabwo zikiriho, ngo hasigaye hariho abana babo. None se anyway, ubwo ntabwo numva neza ikibazo tugomba kwikorera, ariko nibura habura n'uvuga ati reka ntibikoreze bombi. Abantu basinye amasezerano ni babiri, ariko umuzigo ugomba kwikorerwa n'umwe. Tugiye mu bubanyi n'amahanga, u Rwanda rwakomeje kwagura imikoranire yarwo n'ibindi bihugu byo hirya no hino ku isi, ariko by'umwihariko ibyo ku mugabane wa Afurika. Bishingiye ku nzandiko zitandukanye abakuru b'ibihugu bagiye bagira mu Rwanda, ndetse hagasinywa n'amasezerano mu nzego zitandukanye. Mu bagira uruzinduko mu Rwanda harimo perezida wa Togo Faure Gnassingbé, perezida wa Mozambique Daniel Chapo, perezida wa Senegal Bassirou Diomaye Faye, emiri wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani na perezida wa Repubulika ya Centrafrica Faustin Archange Touadéra. U Rwanda ni igihugu kimaze kwandika izina mu kwakira inama, ibirori n'ibikorwa by'imyidagaduro bitandukanye byo ku rwego mpuzamahanga. Uyu mwaka rwongeye kubishimangira, rwakira shampiyona y'isi y'umukino wo gusiganwa ku magare UCI Road World Championship 2025. Muri kongere y'impuzamashyirahamwe y'umukino w'amagare ku isi, perezida waryo David Lapartien yashimiye bikomeye uruhare rwa perezida wa Repubulika Paul Kagame. Yagize ngo shampiyona y'isi y'amagare ya 2025 n'inama yayo y'194 bibere muri Afurika. It's the first time in 125 years that the UCI Road World Championship take place. Ni ubwa mbere mu myaka 125 shampiyona y'isi ibereye muri Afurika. Nkabaneshejwe no kuba iri hano mu Rwanda. Iki cyumweru ni ikihariye muri Kigali, kandi nizera ko kinadusigiye urwibutso ndetse tuzahorana byiteka. Amashyirahamwe y'umukino w'amagare 132 ari hano imbere yacu muri iki cyumba yansabye kubashimira nyakubahwa perezida, ndetse no gushimira u Rwanda kubwo kwandika aya mateka. Kandi ni igice cyiza aho tutazigera twibagirwa ibihe twagiriye muri iki gihugu cyanyu cyiza. It is a wonderful chapter. We will never forget our time in your beautiful country. Muri iyi kongere, perezida Kagame yagaragaje ko siporo ishingiye ku ihame ry'ubutabera, bityo ko nawe ukwiye kugena ubushobozi bw'ibihugu byakira ibikorwa binini biri mu shampiyona y'isi y'amagare UCI Road World Championships. The main rule of any sport is fairness. We are here today. Itegeko ry'ingenzi rya buri siporo ni ukutabera. Turi hano uyu munsi kubera ko David Lapartien yimakaje iryo hame ryo kutabera. Yegukanye zahabu muri icyo cyiciro. Ndagushimiye.
ndashaka kugushimira mu izina ry'u Rwanda kubwo kuba inyangamugayo kwawe n'umuhate wawe bituma uhaguruka ugashyigikira icy'ukuri kandi gikwiye. Inzego zifite imikino mu nshingano zifite inshingano zo gufungura imiryango zigasakaza amahirwe, kandi ni nabyo tubona UCI irimo gukora. Mbashimiye mwese ku bw'ibyo. Inkingi y'umutekano yakomeje kuba ihame mu Rwanda. Muri uru rwego, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashimye byimazeyo inzego z'umutekano ku ruhare zagize mu kurinda umutekano w'Abanyarwanda. Inzego z'umutekano umutekano muri rusange zose, RDF, Rwanda National Police, securities, urundi rwego, abantu ibyo bakorera igihugu cyacu twese, sinavuga ko mfite byinshi birenze ibyo bakora, mbasaba barabyujuje. Bishyire mu rurimi rw'amahanga, these forces of ours are the forces I have always wished to have. Umwaka wa 2025 kandi urangiye u Rwanda ruhagaze neza mu bijyanye na diplomasi mpuzamahanga, ahanini bishingiye ku mubano wagiye wagurirwa mu bindi bihugu bitandukanye. Aha harimo amambasade mashya yagiye afungurwa bishimangira icyerekezo cy'u Rwanda gishingiye ku butwererane no kwagura umubano warwo n'ibindi bihugu. Adams Kwizera, Televiziyo Rwanda.